Hola, hola, ¿qué tal amigos de Badad Biker? Chavos y chavas bikers, ¿cómo están? Pues ahora sí que después de una semana y media de andar a pie, en camiones, en Ubers, en taxis, por fin tengo mi motocicleta. Este es el sonido que amamos. Sí. Ya por fin pude hacer que prendiera. Ya se escucha bien, se escucha parejita. Esa no es mi moto, es una moto de pista que acaba de pasar. Pero ya por fin, amigos, quedó lista y ya les estaré subiendo un video de las piezas que le cambié y lo que me gasté en las piezas y todo y en componerla. Pero pues miren, esas pues ya son vibraciones normales de la motocicleta. Ya la pagamos y le ponemos su seguro para que no se la vayan a llevar. Porque ahorita ando en la chamba. Trabajo en estos dos lugares. Ese es Café Atelier. Ahí soy barista. Y acá la cocina gourmet. Acá soy cocinero. Y esta es mi moto. Bueno, pues amigos, pues ahí nos andamos checando. Eh, pues muchas gracias a todos los que me han estado siguiendo. La verdad es que aprecio mucho el que se suscriban a mi canal, el que le den like, el que me dejen comentarios, porque pues esto me motiva y me impulsa para poder seguir creciendo y para poder seguir subiendo contenido. Así que pues amigos, ahí estamos. Les deseo muy buenas rutas y pásenla bien, pásenla muy rico y nos estamos viendo en el siguiente video. Hasta la próxima.